Oui, Thierry, des toiles TQ5, Thanoral, Dalaman, Yewen, Unvgir, Akine, Edoualam, Ashhala, Yawahdougar, Sharaya, Asmiri, Npouir, Ebukna, Derdan, Af, Adrosin, Amzouamou, Nidir, Aveva, Inouva, Ekhadam, de Ksugwas, Nsetsa, O Sebaïn. Noral, Droras, Iwacho, Bachak, Zarmi, Iwacho, Thuraoun, Dinir, Silt, Dithaou, Shtakir, Nmatob, Lounas, الدوال النور الغوي كل خميتي تنزيو خلص غوني نور الدغاو كسبينا ولانيو لمحنين كل سرماو المحنة تنجر يغسيو وقبل الدرس الموتيو هاين ياكو يجمع وليو نسيل سيوا ثين غماو نسيل سيوا ثين غماو غير غد سنسرو في العذن بد غروان الناس غاكون غفراو هاينا ولانا عزيزان في ثفات مران بدو خاص تمشيك ثمور وهمو ماشي ذو ذمسي روحو عاد مليل نتوان نوان عاد مليل نتوان نوان سوك نوذي ديو تسعقل امي نادي الورث الليل فام الطوثي والحلال ويسن كان ما تذمي فيهم هذا سن صغر بغل شغال هذا سن يعرق ووال فاكر ما نمي عقل تدر تاد عجل غريب تدر تاد عجل غريب هيا جيك ذا سيرم فاركيثي وظل رام لي زمان يسم بفكاية الحرز دلوفاو تبور في الحبس في الزم في اللسنة ورقتي وتوشم دورة في الدنيا تصجم طول عماري تمر كام طول عماري تمر كام Monsieur le Président, c'est avec un cœur lourd que je m'adresse à vous. Ces quelques phrases d'un condamné étancheront peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie. Mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée infaite. Et c'est pour cela que je me sens franchement le patriote de toutes les patries opprimées. Tahumtid, Tsaroche et Mouissima, Mas Asselwahi, na Monsieur le Président, et défendre des grossiers, Matob Lounas, de Ksugwas, na Vartmanien, Winnie Mouissima, Athanwa, Nelhef. Tolem da Zawanakir, Yimgera, de Kekra, de Zawanen, et de Kthorm, Thanoumien, ak Matob Lounas, akizra Mara, de Winnie Gimalinatas, ou en symphonie, Mounkar, Arafan, na Shabi. دوك الزوان كي غفصي كي غتلوى الحيف لك 30 عندها غتقلم اني منقار لا سيمفوني نا الزوان اما غرادان سوفتي نا لا ميوزيك يونيفرسال انواع كلان زفير وسمر سنا لارانجمون من البوم كي زوين يخدمن البوم ني نيدير عمر مكنير
أسدنسل إما طبلو ناس أشيوري دينا دي ديوث نتدي ويني ثمو يفكا إراديو بير أتسان غورون ما طبلو ناس إكسبان كي فيكي دعو دعو أبري ثقين أراديو بير خطر سليغ بلي سوجر فيكي نبوش دي ليريك أنا ليريك أنا سليغ بلي سوجر نتان كاسيت يون أبري ثقين يون واس يون مكان دي البالة بوذيدو نسفرو في كثرة قروية ايه ولا ثروة الحكمة دير وجود الخرج من غير عرس نسرق لا نسرق هذا شو تمون أخي مثل ما كنا لكن هنا الناس في الماء خاصة كم بعد ابن سيد نسلران يشتوي جي عندنا خطر بلك رسمت ما يمدي ذا السنة جي تفادي تنش انسى انسى ام بفرق ولا انسى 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 كان في استديو هذا غير يخدم مسؤول سكي لك هذا السفاح fait qu'il y a donc un vrai extraire déjà en premier lieu à super sur par lequel il s'agit وقيلا عطش عطش الامور الثانيه في السمشي مش ولا كانت غير عطش عطش كسر عطش خطر جدا خطر ثورة لقصر العاش علاق ذلك اللي ميزيستيان ذلك اللي ميزيستيان سلمي منزل ذنيتني كان مولاش اما كان الشانتور نمو يخدم الشمع الناس تكتب يقول لك انا عارف ساوي وحدي روح السبلة ديرو مين ديرو مين خمني ديك الفجين وك اليوم زقوا في اليوم نتي ولا بغا عمر مكيني كيما في لي زارونجمون نسيك خامني نسيك يدير لو ديسك اللي مزوالو فابينوفا نعرض دونك لي ميوزيسيان دو لافري دي كيان سي في كيان ما كاتخ مونتاج سي دي ميوزيسيان كي سون دو كونسيرفاتوار ناسيونال دو باري اي وسنا على الحال باش نخدم من الموسيقى هو يبغوا سيرو لا ميوزيك وكان أكانت ولمتي دي الناد عمر مقنية سيناتي كلت سناتي عمر أزول فلك عمر أزول رشيد كم كونفنو كم كونفنو فلا بمسامة نغال في زليتا كي نعفلات بمكين ما طبلو نسا قلاتوها نكيني سي الكندا كتشيني سي النرويج دي يورو سكي تيكوسان تيكوسان كتسملال إقبيليا أندما لان مجني عمر مولا شغيليف وقبل أدنى وين أمسلاي غفوض السياكين إدي فاندر 84 تروان الحفن دات الثلاث تشيني ذلا رونجر نلعبو مكين أو يفوان أضحكو ذكا ثامو سنينك المعطوب من ميت فذا من ميت سنوك ناب من ميت من اللي فيك تمزورو المعطوب حكويا ذكا كي أكاكا فلاس La rencontre Femme Zouarou, c'était qu'il y a 78-79, quand il était venu à des Paris, parce qu'il avait des ambitions de faire des choses dans l'artistique, comme Kenyou Sénrara. On s'est rencontrés dans un studio. Kenyou terminait une séance de studio, ça il venait parce qu'il avait un projet avec Azouaou Music, Azouaou. Et puis Zahir Khagnedina dans le studio, il attendait. J'ai engagé la parole à Khadara Koudos. Et il s'est avéré qu'on venait du même patelin, déjà ça. Et puis il n'aide un peu ce qu'il voulait faire, etc. Bon, ça c'était la première rencontre. On a un petit peu parlé, puis ça s'est arrêté là. ما دني ضاع عمر بلي هو فني دو ميم باتلان نزرا بلي ماطوب سي توريث موسى وعمر نت دولا اتشيني انت ماني تاكمو تكروش نت دولا سي با تري لوان افول دوازو سي وي وي تينا كان دونك تسم لالم دي اخا موزيز نك لا ميزون ديسيون ازواو تينيكس الحي الوقت ني يدي هكا يدي تلحي ازواو ميغان Oui, mais chez Orazouaou, c'était dans un studio, c'est un studio d'enregistrement. Azouaou, c'était la maison de production qui devait lui produire sa première cassette. Cher Fulles, il était en. Je vois l'image
en veste militaire verte. Et puis il avait les cheveux qui étaient afro, style afro comme une boule, qui étaient afro, afro-américain un peu. Ça c'est ma première image. J'étais très pudique. Oui, drôle, etc. C'était moi qui avais engagé la conversation. Je sais plus ce que je lui ai dit, puis la conversation s'est ouverte. Mais j'oublie jamais cette image. Le trait né, la veste militaire verte, et puis la coupe afro. Afro-américain. I'm saying Michael Jackson. Michael Jackson, c'est pas. Ok. Omar, tu es dans 78-79, hein? Oui. Et j'imagine, oui, oui. J'imagine, et si je fais la cassette, c'était parce que la carrière m'a tout dans 78. Donc j'imagine, oui. Bien, il y a des cyclistes, la première cassette Innes, j'imagine. Hein? Oui. Tu vois la photo, la jaquette, la cassette, n'y a 69, oui, c'est 1978. En 79, nous avons fait un kiné, un sneaker, un détente de matob, c'est un kiné, un FGS, car il y a des choses qui sont bien. Omar, on va dire que tu m'as dit que tu as un exemple de l'air, un petit peu de l'air, tu m'as dit que l'été 83, Rafa Ratmour, et puis Zara, je ne sais pas comment Zara, l'air d'être mort, tu sais, aller au village. Et puis on a Kenyan Ksar, puis je l'ai accompagné, Rafa Ratmour, il venait de se marier, il m'a annoncé qu'il venait de se marier, tout ça. Et puis il s'est ramé, ça a dit, ma chère, je l'ai dingue. A dit, une soirée à Roi, j'ai rencontré Yimmes, j'ai rencontré, on a discuté d'Inna. Et puis, Kenny, au hasard des choses, tu sais, ils savaient ce que j'ai fait, ils savaient ce que j'ai fait. Mais Kenny, plus tard, j'ai écouté son style de musique, etc. Donc, ça, on a passé la journée à Kenny ensemble. Et voilà, c'était ça, la rencontre suivante. Parce que n'oublie pas que le milieu de la musique kabyle, c'est assez étroit, hein, je veux dire. Il y a un endroit où ils se retrouvaient tous, les nains, du côté de boulevard La Chapelle, là où il y avait Azouaou et tout ça, dans le 18e. Et donc les musiciens se connaissaient, chacun savait qui c'est, voilà. C'est pour ça que c'était pas très difficile de se retrouver, les nains, de se connaître. Voilà. Donc j'imagine Omar, l'été 83, Ina. Oui. Matoub, suis mon fil. Hein, la question, nous, elle est importante. La question. Est-ce que ça quitte ce qu'elle est importante? Moi, je me l'ai dit. Je me l'ai dit que tu es né en 83, des têtes d'artiques, et que tu es rouge. Et nous, je suis là, que je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Oui. Et où est-ce que nous avons fait? Donc, j'essaie de deviner. Et nous avons fait parce que les rabbis, tu sais, l'arrangement et l'album Yézir. Et c'est comme si dans sa tête, il se prépare à dire que le Hadja Yézir sera une année après et qu'il dit que nous avons fait l'album qui est en 84. La musique qui est là, un petit peu de maquillage avec monsieur le président. Donc, où est-ce que nous comment il t'a contacté par rapport à cet album? Je ne peux pas lire dans sa tête, mais ce que je sais, dans la discussion, on a parlé un peu de tout et de rien. Et puis, Innaïd, si je me souviens bien, Innaïd, on va faire quelque chose. Nérasmé, on n'est pas dans le même monde et tout. C'est le Shabé et tout ça. Et Innaïd, j'ai quelque chose. Innaïd, j'ai quelque chose qui a un poids au niveau du texte. Très très fort. Et je ne voudrais pas que ça se limite simplement à l'écoute algérienne, à l'écoute n'tmoutna algérienne. J'ai envie que ce message traverse les frontières. Et Neras Metikchene, tu sais, je faisais allusion au quart de temps. Tu sais, il utilise beaucoup le quart de temps. Et le quart de temps, ça a la connotation orientale tout de suite. Dès que une mélodie joue avec le quart de temps, il y a tout de suite la couleur orientale qui prédomine et qui prend de la place. Il n'y a pas de place pour autre chose. C'est-à-dire, on peut pas construire comme on construit dans une musique
neutre, conventionnel, universel, comme comme d'autres artistes, par exemple, ils disent une série ou ça arrête car de temps. Slimane Azem, la plupart des belles chansons, il y a pas de, je ne connais pas de chansons à Slimane Azem qui j'aimerais bien que quelqu'un me contredise, mais il n'a jamais. D'ailleurs, il n'utilise pas d'instrument qui est utilisé pour le quart de temps, comme le luth, par exemple. Il est caractéristique. Le luth n'a le mandol. Et le mandol, il le trafique. Ils lui font une espèce de barrette supplémentaire à Kidney pour pouvoir, justement, jouer le quart de temps. Mais dans les instruments comme la guitare, le piano et tout ça, non. Il n'y a pas de quart de temps, c'est le demi-temps, c'est le système universel. Et il dit, non, il n'y aura pas de quart de temps. Il m'a rassuré. Il m'a dit, il n'y aura pas de quart de temps, tu vois, il j'ai Decken. Très mal la discussion. Moi, je me suis dit, c'est un projet, comme tout le monde qui est né. Je connais le milieu des artistes. Il y a des choses qui fleurissent avec Kenny, mais qui n'ont pas de lendemain. T'as des projets avec Kenny un jour, c'est extraordinaire. Et puis, il n'y a pas de suite. Parce que c'est pas facile de faire des choses avec Kenny et de mobiliser et les moyens, parce qu'il y a toujours l'argent. Il n'y a pas que la musique, l'argent aussi. Pour réaliser, il faut de l'argent. On ne peut pas réaliser des bonnes choses avec Kenny simplement qu'avec les paroles. Super. Eh bien, tu m'apprends des choses à Omba. Slimane Azem, il n'a jamais joué le quart de temps. Donc, le quart de temps, au Gala de Swalin, je ne suis pas dans le domaine. C'est un genre musical qui ne vient de l'Orient, pas forcément du monde arabe, mais aussi de la Turquie. Plus particulièrement, et Mslaid Flasiakan, un vigénaire qui m'a fait un peu de temps, et qui ينت بلين تصي دي زوي دي سون سي سي لا تركي عمر ثورا مولا شاغلي فاتك ملوض من بعدك فيز دي بلين جينيرالمون ميليو ارتستيك il propose des projets mais il y a pas de suite mais takin wala bli mato bli tali jusqu'au bout de ça de sa logique donc il fait la qu'est-ce qui s'est passé par la suite est-ce qui s'est passé moi j'étais retourné à Paris et puis un jour il m'a appelé. Il s'est oublié, il faut qu'on se voit. Et c'est quand il a quelque chose qui bouillonne, ah, tu peux pas le retenir. Hein. C'est un personnage, Wahdes. Et puis voilà, il était obligé d'accoucher ce qu'il avait. Voilà, il m'a dit, Zora, j'ai un producteur. Tout était, il a trouvé quelqu'un qui produisait ce, qui allait lui produire cet album. Et il m'a dit, j'ai tout du concret, Zora. Est-ce que tu as envie de participer à cette aventure? Et je lui ai dit, je veux bien, mais il faut que j'écoute. Il faut absolument que j'écoute ce que tu... Il bouillit de la cassette. Et j'ai écouté, j'ai filtré, et j'ai entendu monsieur le président Ntsa, cette chanson, et j'ai trouvé qu'elle s'adapte. Elle n'a pas de carte de temps. Et puis j'ai entendu que la mélodie, elle s'apprête à bâtir tout ce qu'on veut, hein. Elle limite pas l'inspiration, elle limite pas. Il m'a simplement un peu décrit et puis j'entendais les paroles. C'était un peu martial, un peu, la musique, elle était assez dure et, envers le régime, envers le président, envers tout ça. Et puis, il le dit, et il retenait pas sa langue, il disait tout ce qu'il voulait. Donc, la musique allait avec. Et c'est là que j'ai pensé, déjà, les premières idées étaient venues. Donc, voilà, j'ai été pêché par la chanson, Monsieur le Président. Je lui ai dit, très bien, je prends. Et on s'est arrangé pour que je vais m'occuper que de quatre chansons, les autres quatre chansons, Jerten traditionnel. Je voulais pas trop dire. On a partagé un petit peu le... Cet album, j'ai fait les arrangements de l'Hajj, Sidi Abdelrahman, Monsieur le Président et Assa Jazeri. This
شي عبد الرحمن تعلم القراني وترين الجمالان أنا دور تشضع طي خصف سلاس عند القرآن يفرق بيك جدا حبيبي أحكو يس بدية جلال أمرات يا غواني إيه دابا غادنا أين نادنا أحكو يس بدية جلال سفرًا ما يدي في الدواري ديب بنت صنطي اشتن سلسل تزل ميد بغت مدي بغلن دم السيد زير العزيز السجا سير يبقب ما ميصغي أكني دازدنا ننعم بيني السجا سير يبقب ما ميصغي أكني دازدنا ننعم بيني. Et il y a quatre chansons. Les autres, non. Les autres, elles sont Derboukan, Derbouka, puis le Kanon et le Mandol. C'est tout. Mais dans le, là où j'ai traité, il y a une batterie d'un grand batteur. Un grand batteur de, qui est très réputé dans le, les Paris. C'est un des meilleurs. C'est des, pas des Paris, c'est en France. Et il, y a une réput, il a une réputation européenne. C'est lui qui a joué avec. On l'appelle Dédé, il s'appelle André. André Ceccarelli. André comment? André Ceccarelli. Ceccarelli. André Ceccarelli. Ceccarelli, il est d'origine corse. D'accord. D'origine corse, ouais. Athena Tualim Tugunarines, André Dédé, Dounik Khmen, la batterie aussi. Et il dit, il dit, l'album Inus, en 76, un des là, on va me guiner. Kim la on va Oui, comme André Ceccarelli, il avait fait un travail extraordinaire dans l'album Ni qu'on avait fait avec Idir, dans la finesse, dans la technique et dans l'apport qu'il pouvait amener, parce que c'est, il est déjà fils d'un batteur qui est connu, c'est une tradition, c'est une famille vraiment de musiciens. Et ce qui fait que je l'ai appelé et j'ai pensé tout de suite à lui pour l'appeler pour Mato, pour l'amener, pour jouer Ni le, il y a un rythme de caisse claire et pour faire un peu la marche militaire et tout ça. Sans être militaire, parce que vraiment il a joué ça avec la finesse. Voilà, ça c'est le côté technique. Et le reste de l'orchestre, comment tu l'as cherché, Omar? Le reste de l'orchestre, une amie à moi qui est violoncelliste et qui jouait avec un quatuor, ce qu'on appelle un quatuor. Un quatuor, c'est quatre éléments de la famille des violons. Quatre éléments, deux premiers violons et un peu plus gros qui s'appelle l'alto, qui est de la famille des violons, et le violoncelle encore plus grand. Et c'est une formation homogène qui est connue dans l'écriture de la musique de chambre, la musique classique. C'est quatre. Et cet ensemble de quatre donne une atmosphère spéciale quand c'est écrit. Et c'est ça, justement, là où je voulais en venir, c'est que Mahatob, là, ma mémoire flanche. Je ne sais pas s'il avait vu à la télévision un quatuor qui jouait une pièce classique, Nard dans le métro. Et Inaïd, est-ce que tu peux me faire, est-ce que tu peux m'écrire, tu peux m'écrire la même chose? J'ai vu, il savait pas décrire, il m'a dit quatre personnes qui jouaient avec un gros violon. Je lui dis, c'est un violoncelle, un grand violon. Oui, oui. Ils étaient quatre, ils ont joué telle et telle chose. Et j'ai compris qu'il parlait de quatuor, etc. Et j'ai mis ça, j'ai écrit ça pour pouvoir, penser dans cet esprit l'écriture et l'arrangement de Monsieur le Président. Et c'est comme ça. Alors, je connaissais la violoncelliste
Et la violoncelliste, elle joue, c'est une professionnelle, hein, très, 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 très bonne. Elle jouait à l'orchestre de l'Île-de-France. L'Île-de-France, c'est un grand orchestre qui est connu à Paris, l'orchestre de l'Île-de-France. Et je lui ai dit, est-ce que tu peux m'amener ceux qui jouent avec toi? Parce que je voulais, c'est un plus de les amener, ils ont l'habitude de jouer ensemble. Alors, elle m'a amené l'altiste et elle m'avait amené deux premiers violons. Et le deuxième violon, il s'est avéré que je le connaissais aussi. Et ça tombait bien. Et puis j'ai pensé aussi amener un flûtiste et un oboïste. Oboïste, un hautbois. Hautbois, c'est un instrument classique aussi. Et plus la batterie. Voilà le genre d'instrument que sur lequel j'avais envisagé d'orchestrer le travail. Et la guitare, j'ai mis la guitare, on ne voulait pas appeler un guitariste, j'avais mis les parties guitare moi-même, et puis j'avais mis la ligne de basse aussi. Il y a une anecdote sur la ligne de basse, je ne sais pas si je... les anecdotes, il y en a de temps en temps qui tombent, hein. Je les maîtrise pas, mais ils viennent comme ça. Donc si tu la veux, je te la raconte. Parce qu'elle est belle, et elle décrit ma taube. Qui est ma taube, il est unique. Il n'a rien à voir avec tous les artistes de chez nous. Il est unique. Et voilà, on attendait un bassiste qui devait venir. Parce que moi, j'ai écrit, je n'avais pas envie de jouer. C'est pas que je n'avais pas envie. Je voulais plutôt m'occuper un peu de la direction et de toute la faisabilité un peu du côté technique, l'ingénieur du son et puis les musiciens. Et j'ai essayé de ne pas jouer. Je lui ai dit, on va appeler un bassiste. Ce bassiste, il a pris du retard, il n'est pas venu. Mais il faudrait qu'on fasse la batterie de basse. Il a dit, Omar, il faut que tu la joues, joue-la toi. Il n'y avait pas de basse dans le studio. On a été à un magasin pas très loin, il a acheté une basse. Il a acheté une basse parce qu'on n'avait pas le temps d'aller chez moi pour aller chercher la basse. Wow. Et on a été dans un magasin qui était exact, pas très loin, un magasin, il m'a dit « choisis une basse ». Je regardais, mais je ne savais pas ce qui allait venir. Ah, je lui ai dit « bon, prends celle-là, j'ai choisi une pas trop chère, etc. » à peu près 2500 francs de l'époque. Et bon, je lui ai dit « celle-là, elle fait l'affaire. » Ah, je la prends, je fais les parties basses et tout. Il m'a dit, celle-là, c'est mon souvenir pour toi, c'est un cadeau pour toi, tu la gardes. Et je l'ai, elle est en haut. Ah, et si tu as le temps, je vais te la chercher. Elle est couchée. Tu veux, je vais la chercher tout de suite. Je vais la chercher. Voilà la basse. Si elle parlait, elle t'aurait dit qu'elle n'a plus joué depuis Monsieur le Président. Et elle a le seul truc où elle a joué. Wow. C'était dans Monsieur le Président. Et elle n'a plus joué depuis, la pauvre. Elle est restée avec une neftos. Wow. La voilà. Si elle pouvait parler, elle t'aurait dit des choses. Etzek. Bah. Etzek. Ça, voilà. Ça, c'est ma blounesse qui me l'a offert. D'accord, ouais. Il me l'a offert de quoi? Voilà, on n'avait pas le droit d'aller chercher, on n'avait pas le temps d'aller chercher la mienne, voilà. Wow. Si elle pouvait parler. La pauvre, elle est pleine de poussière. 30 ans de poussière, là, 40 ans, je ne sais plus. Il faut faire le compte. C'est qui la chatte, c'est celle-là, le musée. C'est le musée, ma taupe. Le musée. La chatte, c'est celle-là. Oui. On va voir. Exactement, le jour où ils feront le musée, etc. Oui. Avec plaisir que je pourrais la donner. C'est une merde. Tu vas-y, Noël. Une fois, il faut qu'on se rencontre du côté de Porte-Maillot, un jour, des paris, après l'enregistrement. Porte-Maillot, moi je ne savais pas pourquoi, je l'ai rencontré à la sortie du métro, on y a été, et on est parti à la SACEM. La SACEM, c'est la Société des droits d'auteur. Oui, on a été là-bas, ils devaient déclarer les droits d'auteur. Et puis, Derakoudes, bon, il y avait l'agent qui nous a reçus très bien, et puis il y avait des fiches. Tu remplis des fiches
Et il a rempli les fiches, il a signé la partie dans la fiche de toutes les chansons de Monsieur le Président, il a signé Parole, Mato Blounès. Et puis, musique, il me passe le papier, il m'a dit signer. Je lui dis, mais qu'est-ce qui se passe? Il m'a dit, tu vas signer, je te donne les droits. Bon, aussi, là aussi, c'est symbolique, hein. C'est pas un truc qui ramène l'argent parce que, dans le milieu, Agui, le milieu de Barbès, les milieux de producteurs, ils vendent, quand ils travaillent avec un artiste, l'artiste, il a au forfait, il prend de l'argent le jour où il a le contrat avec lui. Et comment il se rattrape ces producteurs? Il déclare pas. Ce qui fait qu'il n'y a rien en retour en droit d'auteur. C'est juste la valeur symbolique. Donc, Yves Caïd, la musique, si tu vas dans Internet, tu tapes SACEM, Monsieur le Président, tu vas trouver Parole, Mato Blounès, musique, Omar Meguni. Mais les mélodies, c'est pas à moi, hein, c'est lui qui a écrit les mélodies, hein, Kenny, j'ai fait les arrangements. Donc, tu vois un peu la générosité. Regarde un peu comment son cœur, comment lui, il fonctionne, tu vois, un peu, vraiment, Wahdous, il a pas, ouais, je sais pas comment décrire ça. Il n'y a pas de mots, ouais. Quand il aime quelque chose, quand il est content, etc. Voilà. Voilà, une grande qualité qu'il avait. Tout à fait, tout à fait. Ouais. Bon, sur je pense un étudiant qui a préparé l'historique de l'album Néant. Je ne sais pas s'il y a des choses que tu veux ajouter par rapport à cet album-là avant de passer à autre chose. Non? Sur cet album, oui, au niveau de travail, ça s'est très très bien passé. Mais tu sais, il suivait vraiment comme c'est une nouvelle expérience pour lui, parce que c'est presque, parce que il a un public, ils ont l'habitude de sa façon de traiter les morceaux, les textes n'ont pas bougé, c'est le même. Mais au niveau de la musique, l'habillage de sa musique. Comme il vient du milieu chaabi et tout ça, il joue chaabi, c'est ça, lui, c'est son style de musique. Et là, il avait moins de maîtrise parce que il fallait ramener des musiciens et c'était moi qui devais faire je veux dire, un peu qui m'occupait de ça. Et il suivait pas à pas. Et pas à pas, je le voyais comme tous les, pratiquement, au studio, peut-être, tous les 2 jours à peu près, tous les 2 jours, il voulait fêter avec moi et même le musicien, l'ingénieur du son. Il s'appelait Alain à l'époque. C'était dans un studio, un très très bon studio. Il s'appelait le studio Acoustique. C'est dans le 5e. Et Alain, il s'est retrouvé. Il n'a jamais connu un client comme ça qui l'invite à chaque fois. Tellement il était content, tu vois, un peu de. Il était enthousiaste comme un gosse quand il est heureux. Alors, je ne sais pas combien de couscous j'ai mangé, et chez lui, et à chaque fois, Elle était tellement il y contente. avait un couscous. Oui, absolument. Il y avait un Donc, couscous. la preuve que ce n'était pas ordinaire que j'ai retenu ce genre de choses, c'était amusant. Et je le voyais aussi souvent, il passait à la maison. Donc, on s'est vu intensément pendant la période de Itses Darori. J'habitais dans le 13e du côté de la place d'Italie. Donc, il venait très souvent. Et voilà, une fois, oui, peut-être, une fois, on était en train de faire le montage. Et puis, il y a Studio Acoustique A et Studio B. Et puis, il y avait des gens, des musiciens et des artistes qui devaient travailler au B. Nous, on était au A. Il fallait passer par le A pour monter au B. Et puis, tout d'un coup, des gens se sont introduits carrément là où on était, la table de mixage, parce qu'on était en train de faire le montage. Et puis, ils entendaient ça, ils ont dit, c'est quoi? C'est une musique de film? Parce qu'il n'y avait pas de voix. On avait enlevé la voix juste pour, moi, je voulais bien contrôler un peu la balance et et l'homogénéité un peu des instrumentistes, des instruments, pour bien équilibrer. Et cela n'est que des parties nées de violon qui commençaient à rentrer, à sortir, etc. Ils croyaient qu'on faisait une musique de film. Et puis, Lounès, il m'a regardé. Oui, il leur a dit, oui, c'est une musique de film. Parce que c'est tellement beau, c'est tellement beau, ouais. Exact. Parce qu'ils ne pouvaient pas deviner, il n'y avait pas de parole. Il n'y avait que la musique avec Nicky qui flottait. Et c'est pour ça qu'ils se sont rentrés, ils étaient fiers de leur dire, oui, c'est une musique de film.
Et puis il m'a regardé avec le sourire en coin. Ah, c'est un personnage, vraiment un type qui avait un humour extraordinaire. Hein. Tu t'ennuies pas avec une personne comme ça. L'histoire qu'il est sur la caméra, il est capable pour aller achever son objectif. Là, à n'importe quel moment, il se retrouve avec des. Exact. Ah oui. Ah, mais ça, c'est, il avait des côtés de gamin. Et côté gamin, tu sais, il ne retient pas l'excitation. Quand il a quelque chose de nouveau, etc., il ne peut pas se retenir. Il est 1200 volts. Il est partout, une énergie, il va. Alors, je le voyais très, très souvent. Il venait l'interphone. Après, je devinais. Quand j'entendais l'interphone vers. Ça, il venait vers les coups de midi, midi et demi, tout, parce qu'il dort la matinée. C'est un nocturne. Là, il dort jusqu'à. C'était comme ça, à cette époque. Hein. Mm. Peut-être qu'il a changé plus tard. Je l'ai connu avant 83, 84. Et après, j'étais venu en Norvège. Donc, la période de nez était très, très amusante. Donc, je le voyais. Oui, je le voyais souvent. Il venait à la maison. Je restais l'après-midi avec lui, en train de discuter, en train de sur beaucoup de choses, un peu sur ça et question. Et puis il faisait tour aussi pour aller faire écouter. Il prenait des échantillons pour faire écouter à un peu dans les cafés, les gens qui connaissaient, les gens de confiance et tout, pour leur dire. Alors, qu'est-ce que vous en pensez? Et il fait toujours ça, lui. C'est un trait caractéristique à Lounès Mato. Ouais, très bien. Je pense qu'on a fait une idée que concernant l'album qui est fait en 1984, il y a un projet en 2018 où il y a une exclusivité de TQ5. Je garde un temps extrait sur le projet qui est en train de faire un peu, monsieur le président, d'une façon symphonique et grandiose. Il y a un peu de temps et de l'idée de faire un peu. وقبل نشتكي مولا شاغل لي فهاد نسمع سكان ان مورسو Oh.
أقرأ نورا عمر عمر البروجي كي ذا شو اكزاكتومون Alors, le projet est parti comme ça sur une discussion parce que je connais des amoureux de Matob, des amoureux forts de Matob, et en plus ils sont mélomanes. C'est pas des gens à qui naît, c'est-à-dire des gens ouverts qui connaissent aussi la grande musique et qui ont une culture éclectique un peu de la musique. Ils sont pas que sur la musique nord et qui savent de quoi ça retourne et tout. Sur la discussion, comme je suis en train de discuter avec toi en racontant des anecdotes, en racontant un peu sur le projet de Matob, Inaïthid qui le tenait à cœur, mais je ne sais pas s'il m'avait dit, Kini, j'ai envie d'enrichir ma musique avec Kini pour qu'elle sorte un petit peu du cocon nord. Je me rappelle de ça. Et en racontant ça, et l'équipe à Guide Paris, des gens, des amoureux de Idir, comme j'ai dit, de Matob, des amoureux de Matob, et il y en a un parmi eux qui m'a dit, mais pourquoi on ne peut pas le réaliser maintenant? Je leur ai dit, mais il faut des moyens, il faut, parce qu'un orchestre, c'est pas deux, trois personnes, c'est à partir de 30, un orchestre symphonique, et surtout s'il faut une chorale, à la limite, une chorale, il y a des chorales qui peuvent venir bénévolement, mais l'orchestre, il faut le payer. Ah, il n'y a pas de problème, on va trouver, etc. Elle a germé comme ça. Et puis encore, on est arrivé sur la discussion, etc. Et puis Nirassin, quel genre de chansons? On a même fait le tri des chansons, 5 chansons. Et puis je me suis mis à concrétiser. J'ai choisi Monsieur le Président comme premier. Comme moi, je possède les droits. Personne ne me casse la tête pour me dire pourquoi tu l'as fait, parce qu'elle m'appartient. Au niveau des droits d'auteur, il y a mon nom. Personne ne le prendra. Peut faire des recours s'il est contre sur ça, tu vois. Alors j'ai commencé à traiter cette chanson parce qu'on avait défini que ça soit vraiment amener sa musique, parce que les gens ne le connaissent qu'au niveau des textes, qu'il écrit des textes vraiment de valeur, que ça soit politique, n'a sur la vie, n'a sur l'amour. Il a le verbe vraiment, il a la maîtrise du kabyle, et puis il a un talent fou pour l'écriture. Mais moi, je me suis dit, bon, Matob, d'accord, tout le monde parle de son texte, mais aussi c'est un très bon mélodiste. Il écrit des belles mélodies, des très très belles mélodies qui, généralement, en plus, elles sont variées. Ce genre de mélodies, si elles sont reprises et traitées d'une autre façon et enrichies orchestralement, elles prendront une ampleur extraordinaire, avec l'aide de l'écriture et de l'orchestration, d'une bonne orchestration qui va mettre en valeur toutes ces notes de sa mélodie. Et puis voilà, c'est parti comme ça, enrichir sa musique, vraiment la porter, la mettre sur un piédestal et la traiter d'une autre façon, la traiter d'une façon, on reconnaîtra la mélodie. Mais on n'est pas, c'est libre, la musique est libre, c'est un art. On va pas reproduire comment il a fait sa façon de jouer, parce que son style, ça prête au style Chaabi. Mais quand on met à nu sa mélodie sur papier, il n'y a plus de style Chaabi. C'est des notes. Après l'habit, il faut le définir. C'est à chacun son talent. Si quelqu'un connaît, c'est-à-dire comment orchestrer, comment faire. Il s'est avéré que c'est les études que j'avais fait, moi. Et puis, c'est des choses qui m'ont toujours tenu à cœur dans notre milieu, dans notre monde, dans notre peuple et tout. À Paris Gerbouchen, qui avait fait des études aussi académiques dans la musique classique et dans la composition, lui, il avait ce genre d'ambition, il en a fait à l'époque. Mais depuis, il n'y a rien. Depuis, on tombe vraiment dans le petit commercial, le réchauffé, c'est pas par critique, mais il n'y a pas que ça. Les Kabyles, il n'y a pas que ça. Les individus Kabyles, il n'y a pas que ça. T'as des intellos, t'as des gens, t'as des paysans, il y a de tout. Dans la musique, on a aussi des gens qui demandent autre chose que du folklore. C'est très bien le folklore, mais t'as des gens érudits, cultivés, ou qui ont une oreille, qui s'apprêtent à, qui adoreraient que la musique monte et qui peuvent aller dans une salle de concert, écouter quelque chose dans ce genre. Qui sont traités comme ça.
Omar, Zawan n'a la musique habile depuis Egan Bouchen. On n'a pas vu vraiment des gens jusqu'à toi, par Chinit Lertchini. Il a l'année Mened aussi qui a fait un peu, qui a fait quelques études en musique ici, Mened, qui fait de la belle musique. Donc à part Fiat Ayaki, Yannin, ou à la Rana, ou Gadik, des études poussées en musique, ou Gadik, des Tualin, et Smithia, Mlea, Omar Magné, et les diplômés de musique de l'École normale de musique de Paris. N'a qu'à Omar. Chine. Exactement, diplômé ouais, de la composition classique. D'accord, ouais. Bien. Et dans ce projet, ouais, ce projet, il s'est fait d'une manière très collégiale. Moi, j'aime bien les avis des autres, etc. Donc, on était, c'est parti comme ça, et on commençait à définir, on parlait comme ça à vive voix, pour faire sortir les idées et tout. Et je demandais comment vous voyez, etc. Ils ont le côté kabyle, le côté. Je voulais pas être complètement déconnecté, tu vois. Bien sûr, je prends les mélodies du terroir, les mélodies originales de ma tombe, mais dans le traitement, ça c'est mon côté. Mais comment? Et je voulais avoir un petit peu sur la longueur, un petit peu de la longueur de chaque thème, parce qu'il faut. Dans la musique classique, c'est pas 2 minutes, 3 minutes de musique comme le commercial, 4 minutes. C'est une histoire. Comment dire? T'as une pièce classique, une symphonie ou une sonate ou, et puis t'as plusieurs étapes. T'as plusieurs étapes où il y a, où c'est entrecoupé, où il y a des pauses. Mais tout ça, c'est une trame commune. C'est un cheminement. C'est une histoire qui est racontée. Donc, Nkini, le côté, j'ai pris ces mélodies, mais au milieu, j'ai développé des choses, j'ai développé à l'intérieur des choses qui sont à moi dans la technique de la composition pour faire, pour amener de l'intérêt à tenir l'auditeur du début jusqu'à la fin en haleine, pour qu'il suive tout ça. Et puis, justement, dans la discussion, aussi, on avait défini, comme il n'y avait pas de parole, qui c'est qui va porter le chant? Est-ce que c'est les instrumentistes? Est-ce que... Et puis, finalement, il s'est avéré qu'on avait parlé de... Finalement, le choix a été fait que ça soit une chorale polyphonique. Qui vont porter les mélodies? Chorale polyphonique d'hommes et de femmes. Polyphonique, ça veut dire plusieurs voix. C'est pas comme l'oriental où il n'y a qu'une mélodie. Tout le monde chante la même chose. Tout le monde, dans la musique polyphonique riche, chacun a un rôle défini et l'ensemble forme une harmonie, un bloc, une épaisseur. Et c'est ça qui donne la richesse harmonique. Mmh. Voilà, donc c'est traité d'une façon polyphonique, riche, universelle. Une mélodie à nu et puis la bâtir comme ça, lui donner une grandeur, lui donner une... Donc c'est dans cette optique que j'avais j'ai pris ce défi. Et j'ai écrit, Monsieur le Président, je l'avais terminé, je crois qu'elle fait 12 minutes et qu'elle... j'avais écrit une autre chanson aussi, qui était un hommage à Nadia Matob. C'est une chanson d'amour qu'il avait fait pour elle. Très, très, wow. Très, très belle, très, très mélodieuse, qu'il avait dédiée à elle, etc. C'est le deuxième choix. Et le troisième, je l'ai pas terminé parce que ces 5 morceaux, je les fais en parallèle et en même temps, l'autre équipe s'occupe de voir comment réaliser ça. C'est-à-dire le côté fond, le côté un peu, le côté économique. Parce que quand les partitions sont prêtes, ça suffit pas parce que le papier change pas. Hein. Il faut des exécutants, des gens qui vont jouer ce qui est écrit. Pour le faire jouer à Paris, c'était ça le but, le faire jouer dans des salles de concert à Paris. J'ai oublié de le dire, c'était ça le but. Très bien. D'une façon originale. Voilà. Ouais. Originale, oui. Originale, qui n'a jamais été fait. Ouais. C'est dans ce but-là, et en même temps, c'est un... Voilà, pour s'il faut résumer ça, il y a l'originalité, il y a l'hommage à Matob, qui est un grand mélodiste, qui a fait des très belles mélodies. Et que sa musique aussi peut s'adapter à l'échelle universelle quand c'est bien traité. Très bien. L'hommage qui est Madina Diamatoub, c'est une chanson d'amour qu'il a écrite pour elle. J'ai pris juste la mélodie à nu, je l'ai mis sur mon papier et je commençais à développer.
Donc c'est tout, c'est lui qui a fait pour sa femme une chanson d'amour. انت فين بنصدق سانا ودين ومقرغر الهلاكي ويغور سخي المور تايسان الهلاك ويصدور Kenny, je l'ai traité comme j'ai traité le président. J'ai traité la mélodie. C'est tout. Le seul rôle, moi, c'est l'orchestrer et faire que ça dure 12-13 minutes pour orchestre symphonique et chorale. Bon, je vois qu'il y a très de monde qui est mieux, mieux. Je suis et Jen, à son frère qui est un peu dans le cadre de ma tour, sous une symphonie qui est bien. Amitou, qui est le gars qui est supposé nous dire qu'il est très de monde qui est. Je suis Jen, très de monde qui est bien. Attends, Dites-moi, tout ce qui a à voir, si c'est Matop, tout ce qui a à voir avec Matop ne passe pas. Donc, c'est pas possible de le faire jouer d'Inna. C'est-à-dire, on a des difficultés, nous autres, les Kabyles, que ce soit à l'échelle politique, à l'échelle culturelle, on a des difficultés. Comme si on a des empêchements pour sortir vraiment la tête, sortir hors de l'eau pour dire au reste du monde, on est comme vous et on est capable, nous aussi. Au fait, Omar, en d'autres termes, le génie kabyle, il existe. Maintenant, il a du mal à se faire valoir, à sortir à cause de ce manque de soutien d'État, parce qu'on n'a pas des institutions nard. Et puis, Daniel, peut-être aussi des hommes d'affaires nard, ils ne mettent pas la main dans la poche pour aider la culture. Donc, il faut qu'on doit avoir un jour nos propres institutions, un ministère de la culture qui va promouvoir, qui va faire sortir les génies et qui vont booster la musique et l'art kabyle d'une façon générale vers l'universalité, comme l'a fait dire avec ses propres avec les moyens Issa, avec ton aide aussi. Donc, je suis certain, je suis d'accord avec toi, les moyens, les institutions. Kabyle, je suis certain que le peuple kabyle, c'est un peuple qui va compter parmi les grands peuples de cette planète. Narakara Omar. Bien sûr. Et la preuve en est, quand le disque Nia Dreinova, il force a pris tout de suite, personne n'a vu le décalage, alors que l'habit était nouveau, alors qu'il y avait des instruments modernes, la façon de traiter les mélodies était moderne, etc. Parce que notre musique en elle-même à l'origine, la musique kabyle, elle n'a pas de quart de temps. Ce quart de temps, il est venu avec l'influence des Égyptiens et l'option arabisation, arabisme et tout ce qui est culture de l'Orient, etc., qui nous a été imposé un peu. Mais nous, à l'origine, les chants de nos mères, de nos vieilles, de notre patrimoine, c'est des chants universels qui n'ont aucune trace de quart de temps en art d'orientalisme. C'est pour ça qu'ils s'apprêtent bien à être traités et à être enrichis et à être montés à une échelle riche. D'autant plus, Omar Souhamdhi, Slimane Azim, il n'a jamais joué le quart de temps. Ça, c'est nouveau pour moi. Donc, c'est formidable. Il joue là. Ouais. La preuve, tu le vois jouer sur une guitare. Une guitare où ça a le quart de temps. Il n'y a qu'un demi temps. Il n'y a pas de quart de temps sur une guitare. Et lui, il jouait de la guitare. D'ailleurs, Slimane Azim, j'ai eu l'occasion de le connaître et j'ai participé à un de ses derniers albums. C'était mon mentor, j'adorais ses mélodies, c'était un grand monsieur. Tu m'as pas posé la question, mais je te réponds. Tu as chanté avec Slimane. Et puis, Nerak, c'est eux plus qui sont des symboles et des mentors pour moi. Bon, bien sûr, Egil Bouchen, parce que lui, il avait la connaissance en plus. Mais Slimane Azem et Cheikh El Hasnaoui, ça, c'est des grands que le.
que la nature nous a prouvé, qui c'est nos Mozart à nous, Mozart et Beethoven, avec leurs moyens, les pauvres, avec leurs moyens. Parce que voilà, on a les moyens, mais on n'arrive pas à prouver cette qualité. On n'arrive pas à faire de. Mais ils avaient un travail en parallèle. Ils allaient dans leur à l'usine et puis le soir ils jouaient de l'instrument. Et puis plus on était sous tutelle, on était colonisé, tu vois toutes les difficultés. Et ils ont fait des chefs-d'œuvre. Très bien. Ils étaient plus modernes que les modernes Torah, dans le sens, je veux dire texte déjà. Tout, ils ont traité de tout, de l'amour, de la politique, de la satire, de tout. Tu te rends compte, c'est des mines intarissables au niveau du texte et des mélodies. On a parlé qui est en dos de la caméra, Ned Blair Smith Hansen, Mavadgoussen. On va tenter de collaborer pour un projet de Matsima Sliman Azim en symphonique. Et tu te vois là. Qu'est-ce que tu en penses? Avec un grand plaisir. Surtout, Netsa, j'avais commencé à traiter une chanson à lui, un morceau à lui. À ma façon, c'est-à-dire ma façon qui ne m'appartient pas, mais à la façon de sortir de la musique habile et le traiter pour orchestre et tout ça. Ça a donné des choses très très belles. Mais si tu veux, mais je peux peut-être me tromper, hein, je vais peut-être me mettre au piano et jouer la mélodie. Vas-y. Spontanément. Ah, vraiment, avec ça. Ah, elle est exclusive. Exclusive. Hey, tu es le seul. Exclusive et en direct. T'as vu avec les fautes et tout. Mais allez, parce que je ne l'ai pas répété. On va travailler ce genre de choses. On va parler beaucoup de choses. On va essayer de travailler dans ce sens. On va essayer d'impliquer les gens pour faire un travail collectif. Parce qu'il y a beaucoup de travail à faire, je suis certain. Et je pense qu'elle voulait les efforts, les énergies, c'est tout. Hein. C'est tout ce qu'il nous manque. À quelqu'un de nous a-t-il garanti de Will Tekina, Omar, Mavakan, dit un mot de la fin. Un mot de la fin. Le mot de la fin, il est très positif. Et avec, nourri aussi d'espoir. Et j'espère qu'on aura la possibilité de tout ce qu'on a dit un peu sur l'évolution de notre musique, l'enrichissement, faire connaître, participer
participer avec les hors frontières, avec les d'autres cultures, etc. Faire connaître notre culture par ce biais-là, tout ce qui va dans ce sens-là, c'est j'en suis heureux parce que c'est quelque chose qui me hante et qui m'habite, et j'espère que l'occasion viendra. Je sais qu'elle viendra pas avec avec l'État algérien, comme on avait dit, parce qu'ils font rien pour. Ça va plutôt dans le sens contraire. Ils aiment pas ce genre d'énergie. Elle viendra avec les institutions kabyles à venir, parce que c'est une question de temps. La Kabylie, ça sera les institutions. Ça n'a pas le choix, parce que c'est le seul moyen pour sauver à la fois notre langue, notre art, notre culture, notre savoir. On va s'y mettre au diapason des nations. Notre existence. Oui. Notre existence aussi. Voilà, ouais, notre existence, exactement. En tous les cas, Aouan, c'est mes tatas. Oui, c'est dire des toilettes. On dit les quêmes des alloués. C'est même les lombards. C'est une zone. Le gouvernement central, une zone. Il décide de ne rien faire. C'est les quêmes des alloués.